tâtew ra tat lu gene, tâtew lu wang dei ne Assam Rifle, anai para commandos me ne, wrong information ne mi, nune penui gu intel i mak ziegene, anui Zatme, anui Nagame, ziemmena hangkereu kechum du cheu ze, wrong information ne penui keringbe, cheu ze lu ni da. Anui mâ ne, anui du penui hang pei chi la lei. Kane, aigumbe peipat ta ra, zaine, penui kidungme dage, anui lungtewbe, anui gu condolence pei chi chang ra, zaine, penui herui, tinggîm ge sau kanibe ngau ra hangge, anui hemai ge wang rui. Nagaland ne bam di leu se du, anui Nagame kat lei, anui Assam ge bam du, Nagaland ne Manipur bam du, anui Nagame kat lei, cheu ze, anui mi lungtewbe, mi suisiabe, teilia ra hangge, anui Mahur ge bambe, Zeme Students Union, bau ne organize. Tonight, candlelight vigil program held at Mahur in memory of those killed at Oting village on 4th December, Mon District, Nagaland. ये हम लोग आज में यहाँ इकट्ठा हुआ है, किस लिए, क्या वजह से बोलने से, 21 para special forces लोगों ने हमारा नौजवान 14 लोगों को बिना कसूर में उन लोगों का जान ले लिया। इसलिए ये हम लोग माहौर में जितना नागा लोगों है, जितना जेमी लोगों है, हम लोग solidarity दिखाने को हम लोग जमा किया है। क्यों बोलने से नागालैंड, मणिपुर, अरुणाचल, असम, हम लोग सब नागा है बोल के हम लोग solidarity दिखाने को अभी हम लोग इसी वक्त दिखाया है। क्यों बोलने से, क्या वजह से बोलने से, 1958 में AFSPA तो लगाया ये नॉर्थ ईस्ट में, और AFSPA का वजह से कुछ बिना कसूर में हमारा जवान, नौजवान लोगों को बिना कसूर में जान ले लिया। इसलिए हम लोग सेंट्रल गवर्नमेंट से अपील मांगता है कि ये AFSPA को हटा देने के लिए, रिपील कर देने के लिए। क्यों? हम लोग भारत को 1947 में आज़ादी हुआ है, लेकिन नॉर्थ ईस्ट के लिए आज़ादी नहीं हुआ क्या? अभी तक ये ड्रैकोनियन लॉ तो इम्पोज करता है। इसलिए जितना माहौर वासियों लोगों से ये AFSPA power को रिपील करने के लिए हम लोग रिक्वेस्ट करता है सेंट्रल गवर्नमेंट से। और कभी भी इन फ्यूचर में ऐसे नहीं होने के लिए हम सब लोगों को ये बात जनाता है। इसी, Chuna hegi, tingka seruk ki, anui Zeme, kacheube leine ze, aige anui wang ra bai ze, Leisinam lam gene organize tew da, aize, tewbe ne la hangmai apau program ze, anui tei gai lau ze nane, Tipuiname, Chikangpungme, Mon District ge, miname hangkereu kechum, anui keringbe ga di de lei. Chize, mâ pemi gabe gene, mâ prong ge gabe gene, sarkari sipai Assam Rifleme ne penui keringbe lu di de lei. Chiziegene, anui suisiabe, penai, anui lungtewbe, anui ndai dai ge bam du, anai kilungme, anui a kat lei, zaine, anui Naga mâ, kaha ketik ga lei, kat lei kacheube, teilia ra hangge, anui chuna wang ra de lei. since many years. So it is the right time for the government of India to understand us. We have been appealing for many years to repeal this draconian law. For this. So, with utmost request and prayer, we also convey our solidarity to the people of Mon. We are with you. Not that we are divided by different administrative boundaries, we are always with you. We are always here to support you. And also, we also convey our deepest condolence to the bereaved family.